Good day! Uy, kumanhi ngay-an kita didi ha Temple of Leah. Oha, sumakob kita didi, nag-entrance fee. Ngan pagkatapos baktas ti paigbaw. Ngan wow, nakita naton an overlooking. Good morning pala inin dinhi, alas 7 nag-aabri it aga. So, kami an pinakauna kay naghulat kami. Ngan nangita kita didi han ira mga kuan, mga kapusoyan man in dinhi, ala ka. Katapos naglinibot-libot kami didi, kaupay ini. Maaram kamo dinhi, kan Ellen Adarna ngay-an ini dinhi, kan iya papa, regalo kan iya mama ngan pati na pusoy, hala, golden pusoy, nakakita kita hin golden pusoy. Hala, agad ka mano. Katapos naglinibot-libot kita didi, ginkita naton kay maupay liwat kay it ira concept didi, baga ngani kanan Greek, amo gud iya. Oo, katapos hito maaram ba kamo, nag-video kami didi may hagdan, didi han kuan, han ano iton, didi ha may, ano, baga man didi it altar, pero ganado, oho, wow talaga. Katapos kita it ira chandelier, wow! Ngan pagkatapos it ira alkuba, alkuba. Adi ngay-an didi may-ada alayon, ngan hin may-ada gihapon didi adolison. Ngan pagkatapos hito, nagtitikaabot na an iba nga turista. So, kami nag-relax kay okay na kami, kami nauna didi, waray nam, exclusive ngay-an ini kanan amon kanina. Uy, subaybay niyo, i-like niyo ini kay makuri pag-video, ginpakita ko pa kamo. Ngan adi gumawas na kami, ngan makadto kami it amon sunod nga destinasyon.